Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги ньыматык лайфхак контент биэриибит үһүс таһаарыыта буолар. Дьэ да курдук бастакы икки таһаарыыга оттон эксперимент быһыытынан диэххэ да, бу хаҥа форматы биһиги ыытааччыта суох. Оннуттан аҥардас биэрии ыалдьытын кытта биир маннык кэпсэтиини ыыта сатаабыппытын онтон көрөөччү кыратык атыгыраата буолла, ол иһин онтон бүгүҥҥүттэн бэйэм ыытан боруобалаан көрүөм. Онтон онтон салгыы көрөөччү эн санааҕын истэн, манна комментарийга бэйэн санааҕын хааллардахха, ону эмиэ то учуоттаан салгыы уларытыахпыт. Этэргэ дылы, саҥа контент эһигини кытта тэҥҥэ, эһиги көрүүгүтүнэн, эһиги сүбэҕитинэн тэҥҥэ сайдан иһиэхтээх. Онон бу ааспыт биэриигэ көрөөччүлэрбит биһиэхэ элбэх вопрос хаалларбыттар. Дьэ бу лазернай ЧПУ станок туһунан кэпсээтигит, көрдөрдүгүт. Ол эрэн бу лазернай станогунан биһиги тугу оҥоруох, хайдах оҥоруохпутун сөбүй, онута үлэҕэ хайдах туһанылларый диэн боппуруоска эппиэт курдук биһиги бу үһүс биэриини саҕалаатыбыт сөп. Мин аатым Семен Посельскай, бу Кэскил Медиа Продакшн образовательный контент продюсера буолабын. Оннуттан бу бүгүн эһиэхэ бастакы биэриини ыытан боруобалаан көрүөм. Онон бу биһиги бүгүн ыалдьыттыыр тэрилтэбит аата Мас игра диэн. Бу аҥардас мастан интэриэһинэй элбэх контент быһыылаах оҥоһуктары хайдах оҥороллорун бүгүн биһиэхэ көрсүөхпүт сөп. Онон бу бүгүн биһиги эргиэн оҕо хамсааһынын доҕоругар Кэскил Прудецкайга ыалдьыттыы кэллибит. Онон дьэ Кэскил Прудецкай бүгүн көрдөрүөм уонна эһиэхэ кэпсиэҕим. Кэскил үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэн үлэҥ хайысхатын туһунан кэпсиэҥ да уоннаттан үлэҕэр туох кистэлэҥ ньымалары туттаҕыный? Мин буолла бу оҕолорго уонна уопсайынан семья тула мустан олорон оонньуур оонньуурдарын оҥоробун мастан. Ону буоллаҕына саҕалаабытым былырыын тэрилтэ тэринэммин бу маннык производственнай аппараттарынан үлэлээн саҕалаабытым. Бэйэм буолла бу лазерный станок ылбытым. ЧПУ управлениелаах программный компьютер тиэрс үлэлиир. Киниэхэ буолла ханнык баар уруһуй уруйдаабыккын барытын маннык лазерынан быһан таһаарар фанераттан. Уонна үчүгэй диэн кини уруһуй түһэрэр. Маска да түһэрэр, любой материалга тимиртэн ураты. Гравировка оҥорор, ханнык баҕар уруһуйу, хартыынканы түһэрэр эмиэ. Рабочай полета буоллаҕына 64 размера сантиметрынан ити. Продукциям буоллаҕына билигин манна көрдөрүүгэ суох. Онон баран биирдиилээн аттылы булахха саһаан диэн оонньууну оҥорон таһаарбыппыт бастаан таһаарбытым. Онтукам була бу аһайын патенын ыллыбыт. Ол иһин билигин буллаҕына уопсайа алта оонньууру оҥоробут. Оттон уопсай маннык киэҥ араҥа таһаарар оонньуурбут алта штука. Ол саһаан киирэр, эрийии киирэр, Ленские столбы, лифт, так, ханнык этэй оннуса. Биэс ойбон диэн баар. Онно ханныгы ааттаабатым? Отонньуттар диэн хаҥа оонньууну оҥордубут оннорба. Ити оонньуурда бу барыта уочарат быһыытынан патеҥҥа баран иһэллэр. Билигин буоллаҕына саһаантан ураты биһиэхэ лифтка патент кэлэн сытар. Оттон бэлэм сытар, ылыахпытын наада. Уонна лифт, лифт диэтим дьэ. Туох? Ленский столбы диэн оонньуубутун хайаабыттара. Били аата табыллыбатаҕын иһин, это уже патентированный ааттааҕын иһин аатын уларытын диэн рекомендация кэбиһэр. Ол иһин отугутун уларыттыбыт даҕаны эмиэ патент ылабыт. Гынан баран онно ити билиҥҥитин курдук кини икки быана маннык тардан оонньооһун буолбатах. Уларыппыппыт биһигини. Ити иккилиитин тардан оонньуур холобура уже инник оонньуурдар бааллар. Ол иһин патент кыайан бэриллибэтин билэммит биһигини уларытан биэрбиппит. Ол иһин онно патеммыт эмиэ кэлиэхтээх. Оттон ити оонньууру патенныырга уопсайынан туох хардыы туох маҥнайгы хардыыттан хаалыахтаах ини биһиэхэ маннык хардыытынан пошагово Пошагово кэпсиир буоллахха дьэ. Пошагово кэпсиир буоллахха оттон патент миэнэ буолла оҥоһуктар буоллаа дьэ. Ол иһин миэнэ буолла туох диэн. Патент на промышленный образец диэн сөп. Ол промышленный образецка патент оҥотторорго бастатан туран заявка ыытаҕын. Ону заявка оҥорорбутугар биһиэхэ көмөлөһөллөр. Академия наук көмөлөһөр. Ол онно отделлаахтар туох патент өттүнэн дьарыгырар, авторское правоны оҥорор. Олор көмөлөһөллөр. Олор заявка оҥорбуттарын кэнниттэн дьэ ол заявкаҕын тугун госпошлинатын иһин төлөөҥҥүн Москваҕа ФИПС диэн тэрилтэ баар. Федеральный институт промышленной собственности. Ол онно сурук ыытабыт. Ол сурукпутугар эппиэт кэллэҕинэ туох эмиэ хайаан иһэр. Били эппиэтиттэн көрөҥҥүн бэлэм буолбут буоллаҕына өссө биир госпошлина төлөнөр игин сөп. Оттон тугу эрэ маннык көннөрүү игин наада буоллаҕына көннөрөн биэрэҕин, оннук курдук. Бүгүн мин бу ровно оонньуур оҥоро сылдьар кэммэр түбэстигит. Сакаастар сакаастарбар билиэн оҥоро сылдьабын. Онно була Ленский столб оҥоро сылдьабын сөп. Билин була бу мантан хаҕалыккан эрэ бу туох компьютерный программа уже бу Corel лазер диэҥҥэ туохтаан турарым һэ. Эскиз оҥордум. Эскиз оҥордум һэ. Холобура страницаларын арыйан көрбөххө бу уруккаттан оҥоһулуу эскизтэр. Бастакы страница анньык турар бу икки страница атын бу маннык пока билин оҥоһуллубат. Бу эмиэ туохпут логотиппыт сылдьар, суола сылдьар, буоллаҕына кольцолара сылдьаллар уонна тутаахтар бааллар ээ. Бу муну туох материалтан быһаҕыный? Бу барыта фанераттан быһыллар. Билин була бу лазерга ити тугун быста уруһуйун. Бу манна холобура биһи ампер амперын уһаттаа тураран быһан билин һэ. Оннукка быһар. Дигинэн чөйүн настройкалаах буолан түөккэйин быһан сөп. Ити кэнниттэн биһи настройкабытын уларытабыт билигин. Бу биэскэ түһэрдим. Кыччатан биэрдим. Фанераны тэспэтин диэн, һэ? Билин суол түһэриэхпин наада, мин бу суол түһэриэхпин наада. Ити уруһуйбар. Ону буллаҕына мощноһын кыччатахпа кини аҥардас уруһуй эрэ курдук түһэриэҕэ билигин. Тэс, курдаттыы тэспэккэ эрэ. Бу лазерын чугастан көрөр киһи хараҕа буортулаах да? Буортулаах аа. Ачыкылаах эн көрө ханаан Тон көрө хатаамыха наада. Ачыкылаах көрдөххө, тон харыстыыр ачыкы специально ачыкыттахха үчүгэй баҕа. Онтон бу хас да оскуолаҕа тиийэн көрдүм аны лазерный станогу туруорууга Хор дьоннор бу салгын таһаарары билбэттэр эбит. Бу маннык туһунан. Бу хайаан даҕаны туох буруолаах булай били маһы быһар булан мас лазерынан уматан быһар хэп кини лазер уота булла туох итии буллай температура итии ол иһин уот уот сиэһиннэн быһар кини ол буруота сиэтэҕинэ иһин бир мас буруолур буллай умайбыт мас ол буруотун хайаан даҕаны бу аппарат таһырдьа быраҕыахтаах дьиэ иһигэр бырахтаҕына били барыта киһи тумнастан хаалар булаайа. Ол иһин турбутунан буруо тахса турар дии. Бу бу аппарат кэнниэ холбоон турар. Бу онно иһиттэн вентилятор оборо турар буруотун. Онно бу специально түннүгү хайааммыт биһи форточка оҥороммут таһаарбыппыт таһайда. Дьону быһа турар кэмигэр хоспун кыратык обзордуум да. Арба күндү көрөөччүлэр бу биһиэхэ туох бизнес-инкубаторга резидент быһыытынан бааргын дии. Аха. Резидент быһыытынан сылтан ордук буоллум. Үс сыл үс сыллаах болдьохтон почти аҥара буолан эрэр. Онон тахсарын чугаһаабыт да. Тыл аҥара аҥара буолла. Чугаһаан эрэр. Сиппит хоппут полноценный. Оо, ситэ хото иликпит билигин. Билигин буолла биһи туох кэҥиэхпитин наада һэ. Ону кэҥиирбитигэр биһи ити патеннарбытын туһанаммыт террорирование барабыт. Ол туһунан билигин террорирование туһунан үлэлэр бара тураллар билигин. Бичик ити кинигэ издательствотын кытта үлэлэһэ дьабыт. Уонна соҕуруу куораттарга эмиэ биирдиилээн производственниктар бааллар. Олорго сакаастаарыбыт. Биһиэхэ олла бу манна үлэлиибитигэр били маарны кэпсээбитим не бу отонньуттар диэн карточкабыт манна краскалаах үчүгэй боруһуйдаах буохтааҕа. Билиҥҥи таххарар буолла кини краската суох туох лазер тугунан сылдьар. Лазерга үтүөрэн ди. Тугунан сылдьар билин кини. Онно быраллыбыт эбит. Просто маннык туох курдук схематично ройдан сылдьар лазерына. А так гравировканы түһүрэххэ иһин. Кам байте гравировканы көрдүүт чебэҕит. Холбура бу манна биир уруһуй түһэрэрбэр миэхэ 5 минут курдук барар. Ол оннук бу биир оонньуу сүүрбэ штука киирэр. Сүүрбэни бэскэ төгүллээн эрэ 100 мүнүүтэйэ. Икки час кэриҥэ. Икки час кэриҥэ биир эрэ оонньуур оҥоробун. Оччоон күҥҥэ хас оонньуур оҥоробун аҕыйах дии. Ол иһин ити соҕуруу таххаммыт бу маннык именно карточкалары акаастыахпытын сөп. Уруһуйдаах уже готовый. Бу буолла билин туох шероховатый оҕосеп, хотя фанера шлифованная диэн икки сортах гынан баран хин биир шлифовкалык наада. Билин манна оонньуурбутугар була туох баар хоркоро өчтө билэллэрэ була уонна оонньуур кэммитигэр туруору турбулаайы ол кэмҥэ булла бу кольцо хаҕарыйахтааҕыта уонна суол устун быылаах онну били иҥнибэккэ хаҕарыйар курдук гына кольцо уже шлифовкалана сылдьар бу халтархай уже билин була кини сылдьар доскатын шлифовкалыыр сөп ол онно бу шлифовальнай машина бар специальный, Макита фирма. Кини буоллаҕына үлэлииригэр бу хайаҕастаах түгэрэ Бу хайаҕастарынан били аалбыт быылын оборон иһэр иһигэр уонна бу мешокка мунньар. Уонна бу кырдык кэннин эмиэ кырдык аалан Манатон аалымыкка дэһин гамман сиэргэтэн аалабыт. Тутарга тутарга хабарга били приятный буолунньа. Сымнаҕас киһи хайаабат. Илиитэ алҕас мас киирэ албатын. Аны окейбутун билин хомуйуохпутун наада һэр. Хомуйарбытыгар биһи маннык мастары туттабыт. Бу эрдэ бэлэмнэммит мастар. Кэнниэр тоһоҕолуктаахпыт манна. Кыракый тоһоҕолор бааллар, онон специально тоһоҕолуубут. Илиилөтө. Бу манна клейдиибит. Оччоҕуна бу түөрт тоһоҕо тоһох глакай билин оонньуур поверхность глакай буолар. Тимир да диэхэ тимир да буолбатах курдук тоһоҕо. Алюминий образы. Тугары сплав. Дьэбиннирбэтин диэн ити биир өттүнэн, онно биир өттүнэн туох арыылаах аҕыныхтаах тоһоҕону тутуннахха манна хайыыр. Ньаҕайдаан кэбиһэр. Так, дьэ маннык курдук буолла бу, тоҕолонно. Көттүгэр. Ону билигин буолла билигин клейдиэхпит. Клейдиибитэ бу маннык клей туттабыт, биһи сөбүлээн. Американскай клей. Клей для дерева диэн. Оригинал диэн. Сыналаах да? Сыналаах, аха. Барыта Только туох үчүгэй диэн кини түргэнник куурар уонна кытаанахтык тутар. Чарааскына туохха наада түһэрэбит маннык. Так, бу буолла кыратык куру түһэн наада иһин биир килийдиэхпин ата кыраас туттарга дөһөп. Хас мүнтү курукта? Икки мүнтү курдук курдукка. Билигин була производственный өттүттэн конкуренцияттан кыралаан бааллар. Ол эрэн буоллаҕына хаан улахан конкуреннар биһиэнэ маҕаһыыннар булаайа. Оонньуур оҕо оонньуур тугун оонньуурдарынан тылын маҕаһыыннарга оонньуурдар арааһа элбэх булаайа. Мас да оонньуурдар бааллар гынан баран биһиэни куттаруохтар эрэ биир оонньуур булаайа. Ити туох холобура конкуренциябыт конкуренныбыт итилэр буолла. Ото конкуренция осынан туох үчүгэй отун куһаҕан өрүттээх Конкуренция суох була киһи най баран хаала була. Бу биир биир туохха тахаммаан уровеньга тахаммаан онтон же хиппеккэҕин хайдыбаккаан онно хаалан хаалыккын сөп. Ол иһин конкуренция баара киһиэхэ хайыыр маннык. Стимул биэрэр. Киһи хаҥалайыан наада. Уонна туох оннук сыанатын да түтүөрүллэһиэххэ наада ити холобура терроризм. Оннук иһин оҥоруохха наада. Урут бу маннык зажимнар оһох бастаан үллүүр этибит. Онно буоллаҕына баттатан эрэ кэбиһэр этибит. Манна үрдүттэн. Онтугам хаппытын кэнтэн биирдэ көрөҕүн булаайа. Онно көрбүккэ көрдөххө хороҕор туора ыймаран хаалбылааччы. Эп ол иһин хайыыбыт. Хайаан даҕаны бу маннык аҕыйах 5 мүнүүтэ аттаайаппын. Качество үллээн хайаан да тутаанар туттуллар инструменнары хайаан да туттуххана көмө буолар инструменнар. Фанера биир лииһэ төһө буоларый Билим буолук манна куоракка алта мөһөх буолла быһылаах баайын. Билиҥҥи туругунан дьэ. Ата биир фанераттан маннык хас ойуур тахсар эбит? Балтара да балтаралаах дии, онтон оттон таһарханан. Бу олох олох түөрдэн. Мантыката сүүрбэ биэс. Примерно сөп. Ол аата хаһай сүүрбэ биэһинэн балтараа метр хас киирэрий? Алта киирэр дии. Мантыкабытыгар бу хас киирэрий? Түөрдөнүүнэн мандахпытына үс киирэр. Үс да хас буолла? Түөрт. 12. 12. 12 тоҕо? 12-тэн өссө киирин көтөөн була. Кэннэ эмиэ. Бу кэннин аахтахха чоҕуна алта тахсар. Алта тахха. Бу бу буоллар бэйэм бастаан боругулаан көрөр диэн оҥорбуттуум. Ыраатта оҥорбутум. Ону бу хаҥардан шлифовкалаатым. Тутта сылдьыбытым. Билигин буоллар кэһии быһыытынан ыытаары сылдьабын. Айаннаары турар. Айаннаары турар. Аны бу атаҕа атаҕын материала оҥоруохпун наада бэйэм эмиэ. Бу оҕолор эрдэттэн барыта бэлэмнэммит мастара, буруустардаах буолар. Булар эми аалабыт. Хайан да хайан да аалабыт. Уолла бу көрөөн курдук мастарайын быһайдыр эрбэммит суолайын көстөөдөрө. Буларбытын маннык таҥнары тутан туран аалабыт. Дьэ бу атыыга бараары сылдьар онньута диэн. Бу күннэн аттаа. Бу бес ойбоммут. Шариктарын бил таһаан көрдөрүм. Холобура эрба туох диэн ааспыкка клиеннэр суруйаллар э. Бу шариктарын бүтэрэн кэбиһэллэр эбит. Ону бу көр көр көрөргүтүгэр билин этэбин э. Шариктарын бүтэрip буолхатына биһи шариктарын эмиэ туспат ылыбыт. Биир шарига 30 сокковай. Бу маннык оонньуулар дьэ. Бу манна икки киһи тэҥҥэ оонньуон сөп, икки тугунан бэйэлэрэ. Эрэ. Бу бастакыгын оонньуун да? Аа, бастакыгын оонньуун. Хайдах киһи Устук баайы битте. Көрөр кудук бодах да. Көрөргө чэпчэки баар битте. Онтон бэйэн ыарахан эбит. Бу маны бу оонньуулар барыта аренда берер биһиги. Онно холобура бырааһынньыкытыгар улассан ыла маннык күрэхтэһиэххин сөп. Аренда бу оонньуур иккис тута бэриллэр. Бар этэ. Да, ити бастакы оонньооһуҥҥа үчүгэй. Результат үчүгэй. Арыт чоһунда. Үчүгэй үчүгэй. Өссө биир оонньуур бу тыксаан диэн дьиҥнээх туга эластик диэн ааттаах оонньуур. Бу Бу үөлэскэ киирэхтээх диэн. Итиннэ киллэриэхтээхпит аа. Оонньооччулар бу аҕыстыы тугунан үллэстэллэр. Фишканы. Уонна дьэ команда бэриллибитин кэнниттэн ытыалааһын барар. Бу хайаҕаһынан барытын киллэрэн кээһиэхтээх. Так, аалан бүтэрдибит. Билигин буоллаҕына тоһоҕолуохпут. Бу мээрэй мастара. Мин була маны манна тоһо бу маска тоһоҕолуохпун наада бу маһа. Ону бу расстояниетын буларга туттабын мин маннык мээрэй мастара. Биирэ халыҥа диэн, биирэ була упор. Көрөрү куту маннык тутабыт. Тэҥнии тутабыт. Онно тоҕолуут. Тахпыт бэлэм буолла. Маннык быһыылаахтык туруохтаах. Билин туруоран көрүөхпүт эрэ. Бу оҥоһукпут килиэйэ курбут буолуохтаах. Эн балачча бириэмэ барда. Так, билин бу атахпытын манна уган көһөбүт. Оҥоһукпут бэйэтэ бэйэтигэр турар кыахтанна. Билигин буоллаҕына көрсүөхтүн илиибит да оонньоон оонньоон барыахха. Соҕотох киһи күҥҥэ хас оонньуур оҥоруон сөбүй? Тыл төһө Сүрэхтээхиттэн диэн. А? Төһө үрэхтээхиттэн диэн. Оо, сүрэхтээхиттэн буолар. Төһө хатаан хатыргыттан буолар. Илиин атаҕын бары үөрэннэ, конечно, бэйэҥ оҥороҕун. Ну, маннык гынааччыбын. Бастаан материалны бэлэмнээһэччибин. Онтон биир күн кэлэн сборка диэбит курдук хомуйан кэбиһэ. Оннукка түргэн. Билин холобура бу бүгүҥҥү видео оһолуу курдук күнэ барытын гыннахха арый киһи бытаарар курдук э. Ол иһин барытын тэҥҥэ оҥорон баран оннук хомуйан кэбиһэ. Элбэх оҕуһу оҥорон баран. Үлэ хаамыытын түргэтэтэр гына дьэ. Бу баайыытын уонна туох эрэ диэн ааттаах баайыы эбитэ буолуо сөп гынан баран туохтуур Һөллүбэт гына баайабыт бу манна восьмерка курдук ыллыбыт быыбыта Монтардаах уже һөллүбэт кини Бу быата бэйэтэ буоллаҕына сөллүгэс баа быа халтырхай быа оонньуурга эмиэ табыгастаах буолан специально оннук быаны ылабыт сабы. Уонна бу өттүтэ буолла били хайаан хаалбат. Көтүллэн иин хаалбат. Чоно копурон курдук. Копурон хап була холобура этэрбэс улларар иин хаппынан хайаалааччы, ыһыллаалааччы. Буолла оннук ыһыллыбат. Уматар иин наада. Уматар иин нааттам. Бэйэтэ быһыллыбытынан бара. Бүм буолла. Фишкатын эмиэ аалабыт. Уонна илиилүөтэ барар. Хайда станок киһи бачча аалбат ол иһин илиинэн аалаан. Билин оонньоон көрдөрүөм дьэ уонна. Фишкабытын урдубут. Бу тест курдук ээ холобура. Табыллыбыт да табыллыбатах да оонньуу диэн. Маннык тест ыытыахха сөп холобура. Уверенный буолгына продукцияҕар. Онно маны суулаан хайаан быраабатын уган баран уже атыыга барар. Ата бу краскалыны сөптүү эбэтэр краскалаах була мэһэйдиир Краскалык буолха холобура эн бастаан краскалыкка наада бу дии сирэйин. Онтон өссө эбии хуол түһэриэххэ наада дии ол үрдүнэ. Оннук табылларын табыллар бээ буолла. Гынан баран туох мин була красканы тутуаппын һэ оннук уопсайынан Краскаланнаҕына мас сыта хүтээҕэр. Онно тутарга хабарга уже хайдар атын материал курдук дии саныыбын. Биир сөбүлээбэппин. Онньу ураты тыына бу мас сытыгар уонна Тутан хабан көрдөххө уже мас туттахха хаптахха уже биллэр атына. Били бэйэтин туга. Сылааһа иһин диэби курдук кэлэр булаайы. Материал хылаас материал мас. Тимир да пластмасс да курдук ботах. Тыыннах. Ньыматык каналга подпискаланын, лайкта турарын иһин хасса уһух уонна бэйэҕит илиигитинэн уһана-уһанаҕыт онно эмиэ ыытан иһин видеолагытын.